Ajde njam njam. Ajde Vasilije kaže njam njam. Bato, Bato, gdje je Bato kaže? Gdje je tvoj Bato? Pa Bato. Ajde njam njam. Nemoj lupat. Hej, hej, hej. Nemoj lupat. Ajde njam njam. Kako Vasilije papa? Da vidim. Gdje ću ti kašku? Ajde njam njam. Da vidim kako papaš. Nemoj lupat. Nemoj lupat. Ajde njam njam. Džum džum. Kako Vasilije ručki da vidimo? Kako Vasilije ručki? Njam njam. Ajde sam. Bravo Vasilije. Gdje je Bata? Ćemo vidjeti, pokazati gdje nam je Bata. Bato spava. Bato nam spava.